Whether they want to hear word or not, God will set a table before me in the presence of my enemies. And they will watch. They will get front row seats. My daughter will be well taken care of. She'll have the best of everything. With or without, we move. You feel me? If she says she wants to go to Disney, she will go to Disney. If she say Nigeria is boring, let's go away for a few weeks, we'll go away. If she say, as an American, I want to be in America forever, we'll go to America. If she say boat, go give am boat. You feel me? Hey, my people, make una come hear matter o. Hey, I don hear another one again. My country people, make una carry joko come this side. Hey, hey. Today we dey talk about Sophia Momodu and the baby daddy, our Afrobeat singer Davido Adeleke, aka OBO. My people, no be small matter o. Hey, hey. Make una come here, my country people. Make una come hear another one again. Sophia Momodu don drag Davido come out again. My people, una dey see this baby mama wahala. It is not funny o. It is getting wasa and wasa. My people, una know say one time ago, na so Sophia Momodu still drag Davido come out when they say na court they come go. My people, they come do the thing wiki wiki for inside. We no come hear how the final matter come be for the whole matter. My people, na so we come see now. Una know say Sophia Momodu na one woman wey e no dey stay silent o. E dey on ring light 24 hours. Na so e carry ring light again on this time. Come let us know say, ah, even though say they say they no go dey pay child support again, e no send o. E dey capable. Anywhere the daughter say e wan go, e go carry am go. My people, see matter. Trust online in-laws na. And they ask am say, "Sophia Momodu, what is your problem? Is it that you no know say you dey beautiful, say you go see man wey go marry you? This guy don move on. Why can't you move on? Why e be say na every time you take dey come out come chase clout? This man is, for crying out loud, this man is a married man. And this man get im own responsibility. Davido na one kind person wey e no go fit abandon im daughter. All those kind things wey you dey want, make Davido come, make una come go vacation. Davido no go fit dey do that thing, because the time when you take get access to dey follow am na because say Davido never marry. But now, maybe the wife no allow am. They give you money make you take carry Imade go vacation. Why not crying out now that you are saying anywhere your daughter want to go, you are capable of doing it? When clearly say Davido is still responsible and Davido still dey pay the child benefit." My people, see matter o. Hey, hey. Wahala, they say e be like bicycle. Who we wan come try settle for this matter now? Who we wan come try tell say it is enough? Ah, make una rest for this matter. My people, una dey see how the whole matter dey go. As Sophia Momodu don drag again, don come, online in-law, wetin dem dey vex put now? Davido fans and Chioma fans dey say, why do you want to tarnish the image of Davido? Why you dey let Davido dey look like person wey say e dey do for outside, e no dey do for house? Wetin you dey try to do? Wetin be your aim of doing this? Is it that you like public chase clout, abi na wetin? This thing, you no go fit do am off camera. Why be say na every time you take dey drag? Na only you wan be the baby mama wey Davido get? Why be say Amada, wetin dem dey call the other one, Marissa London, the rest, why be say they never come out? The other girl again, why be say they never come out? Why be say na only you one na im dey run come out? My people, see matter. Boy wey four baby mama don born for, why e be say the rest no dey run come out? Na only you one come dey run come out. My people, see matter. Na only you one go complain say dem no bring money make dem take carry pikin go vacation. Na only you one go talk say pikin want to make vacation with the papa. But you know, at this stage of this guy life now, there is a lot of things that are coming with it. And he no talk say he no dey take care of Imade, but na you dey come out every time say dey come dey give am gbos gbas. Since you see your Anita girl wey you say make e come take your space now, that one now suddenly belle wey we see say the day wey e show us that day never reach 2 weeks. Now the belle don be like person wey wan born. My people, no be small matter o. Davido really is going through a lot, because you come think this one, women dey drag am left and right. You come still think e career join am. My people, you see say Wahala dey o. And this guy is just, wetin, na 30s e dey now, and all this trouble just full e head. My people, wetin una dey think about this matter? Because netizen don dey talk say Sophia Momodu don too much. The chase cladding is just too much. She should come down out of it. Make e no be say na every time people go come say wetin you wan talk again, because Sophia Momodu say she no go ever keep quiet until wetin she dey talk come to pass. And a lot of people dey let am dey know say Sophia Momodu just dey chase clout just to get attention of Davido and get relationship with Davido, but that one no dey possible. You be woman wey Davido say e no go fit marry, but there is no way wey you go come force yourself put for inside. My people, una dey see how the matter dey go. This one now, when Sophia come come out now, dey let us dey know say Davido don fail to bring money for Imade to go vacation or to do anything wey Imade want. But this time, e no go complain again. E go stand as a mother for e pikin. E go be the mama and the papa. Nothing go happen, and nobody get right to come talk say, ah, wetin she dey do no be the right thing. My people, una dey see matter, una dey see the gbas gbas wey don dey happen. There is fire on the mountain. But before I continue, make I greet my correct correct people wey dey the house. How una dey now? I greet una according to una time o. Una good morning, una good afternoon, una good evening, according to where una dey watch me from. If today una na first time una dey come across my channel, or una don dey watch me for long, una never subscribe, abeg make una do me favor, make una hit on the subscribe button, put on the post notification bell on, so that whenever I upload new video, una go be the first to watch. My returning subscriber, twale twale for una, I no take una love for granted o. As una dey support me, na so better better thing go dey follow una. My people, una don see the gbos gbas wey don happen. Una don see how the matter don shelete. As Sophia Momodu don run come out, come let us know say Davido, OBO, is not capable to be a father. My people, wahala dey o. Come let us know say e no dey do e duty as papa. Wetin una think for this matter? Fans of Davido, make una let me know. Is Sophia Momodu saying the truth, or she wan just chase clout? She just want make everybody dey look Davido like bad person. Make una let me know for the comment section, because this matter, my people, e don big pass the way we dey look am. Abeg, make una no forget to help me share this video to una community, to una village people. Make una no forget to like as well. Make una drop the comment for the comment section. Wetin una think about this one wey Sophia Momodu don run come out now, come yab Davido and Chioma? And a lot of people dey talk say na jealousy dey worry Sophia Momodu because of Chioma, because you see say finally na Chioma come be the queen of the house. My people, make una let me know wetin una think about this matter o, because it is getting worse and worse. Everything don dey change. I go dey the comment section. Make una no forget and share. Make una stay safe. Una bye bye you. Who gave Imade Imade? Y'all not about to make me talk about anybody I don't feel like talking about. Period. I told you guys, allow it. I don't want to talk about my ex or whatever is going on. We never, ever, ever go there. That matter is I'm buried. Period. Let's move on. There's other things that are more interesting about Imade and I outside of whoever it is that we're affiliated to. And honestly, I want to say we need to show some respect. You know,